Mangkin bibi, risampun Gusti, sampun jangkep alat piranti ngiring jani Gusti. Titiang taler bagia, Gusti Ayu. Beneh pesan bibi. Sakéwala yén dadi pangidihan tiang kapining bibi. Iya, dia tiang suba marabi. Sampurasun malih bakti titiang ring anggan Gusti. Jani-jani, raka. Beli Ngurah. Dados pramangkin matiosan saga wedanan klinik. Sakadi pucuké kapecel. Napi-napi minab wénten Beli Ngurah. Indayang-indayang linggih titiang manut titiang uning. Ayu, masih mirah belian aku. Iya, titiang. Di pelengane buka jani. Denyet Ayu ngorahang beli tunda tresna, tunda sayang kapining rakan. Kayuakian nyanti. Baat nyen karasa tangkah beli ngenehang paundukane ane lakar mimpen. Malarapan daging peparumane subeli. Apang sida nyen tatas balai. Beli katitahang olih Ida Anake Agung. Mangda apang prasida nyen beli nyujur jagat Nusa Penida. Tetueknyane tusing jana len. Beli katitah magutin praratu minakadi Ratu Dalem Nusa. Beli Ngurah. Yen di amunika titah adat Dalem. Yen dados pinunas titiang. Sampunang, sampunang beli lunga maring ka Nusa Penida. Yen mangkin beli pacang lunga maring ka Beli Ngurah. Ilung ledah. Bas wau kalih rahina titiang ngiring anggan beli jangkep alat piranti. Napi-napi panaros titiang beli Ngurah. Sampunang, sampunang beli lunga. Nah, Ayu. Mula saja sakan buka keketo nyen cara atur Ayu. Kéwala. Yén kekeneh ban beli. Pét pradéné beli. Tusing nyen lakar kema nyujur Nusa Penida. Langgah-langgahna nyen beli kapining Ida Anaké Agung. Yén beli kema ka Nusa Penida, lakar magutin praratuné Lintang Pradnya, adiné sanget tresnain beli. Sinah beli lakar mapalasang kapining ragané. Beli Ngurah. Yén yukti beli tresna ring anggan titiang, icén-icén titiang nyarengan beli lunga maring ka Ngendi. Napi panaros titiang niki? Ring karang kepatihan wénten ring anggan. Icén-icén titiang nyarengan beli. Sampun madinar Beli Ngurah. Beli nawang kéngkén kasujatianné keneh Ayu. Ayu ngrasa yakin to masih beli. Kéwala nyen Ayu. Yén Ayu nyen lakar bareng nyen kemu. Ring pasiatan ring Ranang Gadung. Ayuné maraga istri beli sing sida nyen beli lakar. Mana mayuh kita tadi tiang ring anggan beli. Iya diastun titiang ngemasin padem. Icén-icén titiang nyarengan pamangkin beli mrika. Ayu, pangidih beli marep kapining Ayu. Cutet ras titiang pesan pamargin beliné. Ras titiang Ayuné lakar bekelang beli kema ka jagat Nusa Penida. Di palangan jani ada yang sampun tekan aji dokaning paukudan. Kadi rasa budal tanpa pamit naking aji ditu di peparuman yang gedé. Apan ada runtuh pawecanan Ida Anaké Agung. Pang prasida nyén murah ngaturang ayah pinaka piranti, pinaka anggén kawangén ritatkala jagi nunas minakadi linggih Ida Dalem. Kéwala, inget nyén aji kapining pajalan panglingsir Ngurah dong pidan. Dugas ajin Ngurah kautus kemu ka Jawa nyén cening. Ulian kadi rasa baat nyén ajin I Déwa né. Kadi rasa ninggal minakadi istrin. Kantun mobot nyén cening. Tan suka bakal mayuda. Awanan rumasa banding pamatin. Ngantos cening nyén sida riwekas mijil mai ka jagat. Sida nyén cening mabekel adan, né madan Ngurah Jelantik Bogor. Ulian mamokol nyén ajin. Kéwala kéné nyén cening. Gegelaran i manusa sing ada lén. I Déwa kautus ka jagat nusa sing ada lén nyén cening. Cening mélanin jagat Bali né. Apan I Déwa tosang ksatria, dija nyén tongos Déwa, yadiastun mati nyén I Déwa di payidan. Sinah swarga bakal manggih I Déwa. Nidon gawe nyén I Déwa, terahang ksatria, sing bani bakal masiat, sing bani bakal nglarang payidan. Ri tepengan kadi mangkin rumasa nyén titiang. Napi sané sampun prasida kapangandikan olih Aji. Piteket-piteket pawarah-warah titiang sané rumaga darmaning satria mahutama. Titiang gumanti pacang nuwun satinut ring linggih Ida Anaké Agung, satinut taler ring pawecanan Aji. Kéwala pangidih Aji abesik nyén cening. Da pesan nyén I Déwa nuuting sang ksatria, ia jani paminggir. Ritatkala kautus ka jagat nusa, nyapa kadi aku, ban marasa ada bala mirib prajurit kang ngiring tanding. Mawinan pejah nyén sida. Yén I Déwa nglarang né madan Darma Yuda sing ada lén cening. Majalan ka nusa. Madarsana nyén bena, ngadap kasor nyén bena. Pang tawang I Déwa. Apan mawit Ida Dalem Nusa, mawinan Ida Sang Hyang Pramutita, Sang Hyang Pramakawi, yén nganutin, yén yadnya anggon cening nglarang, sida nyén cening bakal nglarang nusa. Inggih, Aji. Saluiring piteket lan pawarah-warah Aji. Gumanti sasidan-sidan titiang pacang miturutin. Gumanti sasidan-sidan titiang pacang nglaksanayang. Dumugi malarapan panjenengan sané sampun prasida kapincang olih Ida Anaké Agung. Prasida taler gumanti makutin praratu malarapan sangkaning. Kéto masih cening ayu kalih. Yadiastun rumasa nyén kakeneh ban Aji. Mara nyén I Déwa nyalaran né madan tresna asih kapining Ngurah. Kéwala, gegelaran sang alaki rabi sing ada lén. Yén suba beli I Déwa né pejah di ranang galuh, sangkaning cening masatria nyén cening patuh cari sepit. Duun nyén cening padaduanan, yén suba nyén cening nyalané madan tresna asih, to né utama cening. Yén dados pinunas titiang, bangkiang-bangkiang titiang pacang nyarengan beli Ngurah mrika ka Nusa Penida. Mangda becik, sareng-sareng kaon, sareng-sareng sareng aji. Doh, titiang nyarengan. nunas titiang pajalan I Déwa né tangkah. Dumadak tumadik sangkaning pasuécan Sang Widhi, sida nemu baget lan cening kata wampang sing kejatuh. Yén lamun pabuat piteket I Aji, rasa jengah héran nyén keneh beliné. Aji suba kalugrain nyarengin beli lakar. Suksma titiang beli. Yén sampun nika sané mangkin sadurung beli. Ini nire sané masih dari Sang Hyang. Hah? Tiang sing kal milu, kal beli, yang ini mesti bakti. Dong sing yang itu beli yang lo. Sing tiang udah sing tresna kén beli. Nah, yang itu beli, yang ini murah. Nah, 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 nah. Kapan suba panembahan? I Déwa Agung bakal main kenang kami. Pamekas, I Déwa kalah-kalah ngundang panjak makejang, pang wéntenang pésta dini di jagat Nusa. Nah, jani bena bakal mapangarah ka Indonesia. Sanang pesan. Yo, murah lanting botol. Memilih ngayah, memilih jagat Nusa. Tapi paling Apan cening suba ada dini di jagat Nusa, tangkil sampai di Ini ada nyediakan itu sama kamu. Dengan paman atas. Iya, iya. Ngeninin ini campur duwe, sané terus tangkil main mati, boy, dan niki watak. Dan ini lah berarti keponakan pada saling memarahkan ini. Wantah patut madaging kadi atur rakriana Patih Tunggal. Titiang nénten ja wénten tios wantah I Gusti Jelantik. Titiang mawit saking Puri Swecapura déwék titiang. Sing suud Praratu Sri Swecapura lakar ngutus para pati matari. Ulang mangapé ditu di Swecapura kal penyusup. Lah, inggih titiang Palungguh Ratu. Ben kéné nyén cingak gelah nyén semitan gelah di tepengan. Inggih, Ratu. Mapan uling jos lan segara. Tulia nyén murah. Kaleson ya. Yéning paindikané punika wantah madaging patut pisan. Napi malih titiang rauh titiang puniki nyantos iriki ring jagat Nusa, nunggangin né mawastu janggolan, toyaning sing luwung. nyén toyan. Pancuk ageng ring tengahing segara nyén Palungguh Ratu Dalem. Nika mawinan kaleson rasa nénten becik nyén antuk titiang. Makasami puniki déwék titiang. Aksamayang pisan titiang, Palungguh Ratu. Mapan kéto ya. Masemita ya tangkil mai ka gumi nusa punika. Sinah nyen satu. Sinah nyen ya kasar. Jadi kéné, Pak. Inggih, inggih, titiang. Sayagang upaboga pariboga. Pinaka panyemramanya. Tapi wakung teka maju bareng. Indik panika Kak Déwa. Ngiring, titiang wantah sairing ring pangandikan Palungguh Ratu. Lurus, lurus, hasil. Dadi kok kéné solah. Titiang sampun ingat ajak inggih Cokor Déwa. Cara sangsaya iya. Inayang tatasan napi gumanti mati tatasan. Wih, tiang lurah jelati. Dadi kéto yén mara ngiringang gelah. Ngelah sahasa ngrayunan. Ngurah cara anak mapangenan. Sadurungnyané titiang nunas pangampura banget Palungguh. Antuk kawéntenan titiang saking ngawitin titiang nangkil dunia nyantos ring galah kajumah. Mangda sauningin olih Palungguh Ratu. Wéntennyané titiang nyantos iriki nangkil ring ajeng Palungguh Ratu Dalem. Wantah titiang katitah olih Ida Anaké Agung sané wénten irika ring Swecapura. Titiang pinaka duta, tetujon titiang, tetuek titiang pedek tangkil ring Palungguh Ratu. Nénten ja wénten titiang. Wantah gumanti pacang magundén Palungguh Cokor I Déwa. Menawi sampun pikirannya, pangrauh Ngurah Jelantik, gumanti pacang magundén Cokor I Déwa kan sapunika. Ngurah. Inggih, titiang Paman. Nang adéng-adéng nanging bener makeneh. Ngurah dadi apa? Titiang wantah dadi dados pengabdi saja kesatria utama. Lalu inget, nah. Yén mai lantas Ngurah ka Nusa Penida, dot bakal matanding wira, lapen ida Nagi Agung, sat semaka, iba lakar ngejopang bangkén iba mai pang iba nawang. Inggih, Palungguh. Antuk kawisésan dadi. Paman Ratriana Patih Tembal. Yén parindikan kawibawan, kapradnyan, kaluihan ring sajeroning Pasiatan ring rananggana. Sayuwakti titiang sampun tatas, sampun prasida kaloktah. Dalem Nusa Kalintang, mawibawa kalintang prasnyan ring sajeroning. Bapak Ibu. Sakéwanten. Pangutus napi? Pangutus Cokor Déwa pamekas sané mangkin. Wani wénten durat maka, dot gumanti pacang, mangutin inggih Cokor Déwa, durus-durus sampun. Lurah. Titiang Palungguh Ratu Bala. Bareng masa nyén Lurah andel. Ngendon ka jagat Nusa Penida. Kal matanding jurig kelawan gelah. Nah, gelah misalnya. Inggih, mamitang lugra matur sisip titiang Palungguh Ratu Bala. Boya ja titiang sangkaning rumasa ring pradnyan napi malih ring sajeroning rananggana. Wantah wéntennyané puniki titiang rauh riki nénten ja tios ngamargiang sané mawasta darmaning ksatria mahutama nika né anggén titiang gamel titiang ring sajeroning kauripan titiang ring jagaté puniki Palungguh Ratu. Pedasana. Inggih. Sing nyén Ngurah miragi orti. Iya. I Gusti Paminggir. Utusan uling Swécapura sing sida nyén makutin bener. Jani, ada Dalem Paminggir, kasungsung di jagat Klungkung, pinaka bukti, pang tawang bener. Yéning parindikané sapunika, sampun yén prasida katatas antuk titiang. Indik pademnyané ksatria sané wénten ring Swécapura, sangkaning mapakayun, mamanah gumanti pacang makutin Palungguh Ratu. Makasih, Ibu, Pak. Mena mangidih welas kapin ibu. Inggih. Yén mula saja ibu teka mai ka Nusa, dot matanang wirang lautan. Inggih. Gusti bener sing bakal sida kapademang. Ring rahinané mangkin, titiang nglungsur geng rena sinampura. Boya ja titiang sangkaning lautan. Manah titiangé gumanti pacang laksana ring Palungguh Ratu. Manying Sang Hyang Tiga Sakti. Kéngkén, rasa mirip panipun. Yoh, yoh, gumi Selat Segara cai, dot ngejotang bangkén cai né mai ka jagat Nusa. Da nyén Ngurah mari sosok kameneng padérékan. Doning né madan Darma Yuda. Patut pisan, Pak. Gelah nawang sing ada kalah bener. Tegas. Waluya Ngurah ngejotang bangké di gumi Nusa. Saking pisan, Pak. Ngapa-apa ngendon mai ka jagat Nusa Penida. Beli Ngurah. Sampunang, sampunang beli sumun. Titiang pacang rauh ngiringang anggan beli. Wénten napi dados? Mangdané beli pawikan. Wéntenan jagat kuwi, waduh. Duk riin titiang masiram irika ring Tukad Kuta. Titiang ngeniang puniki cucuk kondé. Ping tiga, ping pat sampun kutang entungan titiang. Saking mawon malih mawali, mawali serat titiang. Jantos, jantos tiang beli Ngurah. Beli Ngurah, matangi Beli Ngurah. Niki-niki titiang sampun makta cucuk kondé sané ngeniang titiang irika ring Tukad Kuta, Beli Ngurah. Ampun. Murah. Mangkin galang. Sami datang. Titiang mapamit. Becik-becik beli. Alon-alon. Titiang mapamit beli. Murah. Rasa nyén masawang di langité. Pamargin gelah lakar budal ka surya loka. Pamekas tondén nyén Murah nipakang pusakané. Ada nyén pabesen gelah kabenang ragan. Misadia Murah. Ngupapira gelah pradé gelah. Laksanayang pangabenan mamargi. Pang labda karya nyén pamodal gelah. Inggih, né kaping dua. Doning gelah tusing gelah pratisentana di jagat Nusa. Misadia nyén Murah lakar ka Dharma Putra. Nglanturang yasa kerti di gumi Nusa pamekas dané. Majeng Ida Betara Ratu Gedé Nusa muang-muang dalem. Inggih, Ratu Dalem. Né kaping telu, sahananing apa nyén duén gelah dini di Nusa Penida. Sukserahang gelah kapining ragan Murah. Inggih, Ratu Dalem Nusa. Yén di pradéné ring rahinané mangkin, boya ja titiang nyaratang arta brana, mas, mirah, miwah sané tiosan. Boya ja punika sané saratang titiang nyantos titiang rauh tangkil iriki ring jagat Nusa. Kena nyén ban gelah nata aji, uling jani Ngurah maji kapining. Inggih, yéning kadi asapunika panugrahan Ratu utawi aji, ada nyén bales samar. Bales samar duén aji, sukserahang aji kapining Ngurah. Pang ada nyén ngiringang Ngurah nglaksanayang yuda di kaputra. Ngurah.